For this girl to steal this $11,000, see, my people, no be 11,000 naira o. No be 111, una no know that, no be, hey, Jesus, we are talking about 8 million naira. That one sef na depend on the exchange rate. E fit be more than that. Na im one head, one small kogolo go carry. No, imagine if this girl succeed. My beautiful people, hey, interior designer don come scatter everywhere for us. Im name na Eyi Ogbegba. Abeg put im picture, make dem dey watch am. E don come outside come expose im house help. Una no dey understand why I dey laugh. Because sometimes if I dey talk something, some people go dey look me like say, "Ah, this one too wicked, this one too this." But it's okay, I go still enter that matter. Make I first give una the countdown of wetin shele. They say the house girl start dey work for am, not even up to 2 months. Wey e accept am, start dey work as house help. Now, this woman with im son, they dey save money inside safe for house. So if she get maybe $1,000, e go give the child, say, "Go and put it in the box." Ngwanu. Finally, the day come reach. She come say, "Ah, go bring the money wey dey inside the box." Na so the son dey tell am say, "Ah, say na one five o, $1,000." Eyi come say, "Which one thousand five?" Say na twelve five dey inside this thing. Meaning say $11,000 now come dey miss for inside the safe. Who come thief am? Na wetin I bring for una now, so that una go know wetin shele. Put the video, make dem watch. Drop it. See what a bastard house girl stole from me. Oh, God is good. That's how we've caught her. Hey, where the balance? Where the balance? See her face, or the face of a thief. A thief. Where's the balance? We caught her. Oh, thank you, Lord, from my safe. See, she thief 8 million naira. You bastard. You small rat. You rat. You rat. You rats! See, a housemaid or so-called housemaid, please, let's be careful. There are thieves everywhere. They come to steal, oh, that they don't come to work. Imagine this bastard. Imagine this bastard. See, imagine, oh, one girl, she not thief 200, she not thief 100, she not thief, she can't thief out of 12,500, she take $11,000. She can't leave one five for me. For my own room. Imagine. Ah, see. Now my God work for me because they know say they not fit. She can't. Immediately something that they come out today. Somebody just told me, "Boogie, where's my money I gave you to keep?" When my son, they help me keep am for safe. He can't bring the money. He says one five. I said, "No, it's twelve five." He said twelve five. She should bring the balance. It's not complete. It's not complete. How much is it, Boogie? How much did she remove? See the face of the thief. See the face of the thief. Bloody thief. Bloody thieves. Look at what one person stole. One person. Eight, over eight. And according to matter wey reach me now, as una watch this video, they say the girl get plenty malams. All those people wey dey exchange money now, una know them. They say the girl, if you check im contact list, say they plenty. So she dey choose. If she thief today, she know malam wey she dey go meet today. If she thief tomorrow like that, she dey change them like the way she dey change pants. Una fit imagine the kind big madam wey we dey talk about now. Person wey, wait, you are not just a thief. You even have contacts. Ah, Chineke me. They say they buy expensive laces. If una dey see lace, ah, my heart. Lace wey dey shine, the one wey they dey call am madam. If she enter market like this, the day wey she dey go do the exchange rate or she dey go buy the lace, "Ah, madam, welcome o. Ah, madam." See house girl wey dem dey call madam. Abeg, which one come be the rat, rat? That thing, see, even as the video reach my side, na just laugh, I just dey laugh. Which one come be the rat? This girl na criminal madam disguised in house girl form. Big one. I no understand. See, if I dey tell una something, for this girl to steal this $11,000, see, my people, no be 11,000 naira o. No be 111, una no know that, no be, hey, Jesus, we are talking about 8 million naira. That one sef na depend on the exchange rate. E fit be more than that. Na im one head, one small kogolo go carry. No, imagine if this girl succeed. Imagine if she had succeeded. Ah, no be to start a new life. As Christmas don reach now, ah, I dey sure say this girl don plan this thing. Christmas is approaching. I need to enter my village in grand style. Make dem know say I've arrived. You understand? Now people like this, when you ask them now, they go tell you na grace of God. All of una wey dey lie with that grace. The day wey that grace go bounce back to fight una. Ah, una no go believe am. If I dey tell una say I no wan get house girl or house boy, una go tell me say I wicked, that people need employment like this. These people, if they enter your house, some of them, if they no snatch your husband, many story for that one don reach me. They go thief. If they no thief, some of them sef, especially the house boys, they go start dey rape your children. Even the house girls go start dey teach your pikin lesbianism. See, there are a lot of disadvantages to this matter. And no be say we dey plan am. See, e just happen. Devil dey everywhere. The same way God dey everywhere, devil dey everywhere. So make una no dey use, "I want to help you, I want to help you," come use your hand now, come spoil your family. I no wan get. Please. Ah! No, imagine. Just imagine the money sef, na wetin even dey burst my head. If I dey think the money, $11,000 for this period. Ah! No wonder if I dey meet people, they dey refuse to help others. Because of people like this girl now, nobody wants to help anybody. You are the reason why there's a lot of blockage everywhere. Because of this kind of experience, una go dey destroy other people's line, other people's breakthrough. Woman like this na tomorrow, you think say this woman now go gree help person inside house? No. Because she has experienced something. And bring her outside. Madam May, this woman just expose herself. I don't know whether as una dey watch this video, I know say many of una, una focus now dey on the girl. This woman just expose herself. Because right now, the public knows she keeps money in the house. And they know she has this amount of money. You think say people no go gang up now, take use style kidnap am? I know that now, fine, the whole country is scattered and everything. People no dey trust bank, but it's not safe. You go keep 11K dollars inside your house. My sister, the one wey dey come for you now, I'm not praying for it to happen, but just dey on alert. And biko, abeg, the way I dey look these police people wey stand by you, no turn your neck say you dey find something. If you do one mistake, 1,000 go just disappear from that place. That slap wey that policeman dey give that girl, no be because he wan slap am o. I dey sure say for him mind, dey tell am say, "You no wise. You no wise." Those police people, their eye even dey on top of that money. So make una no even, my sister. I say make I bring this matter come outside. Because e don dey go everywhere. People just dey talk. I say make una know wetin dey shele right now for our country. Abeg, make una tread with caution. Very, very important. And anybody wey una dey bring inside una house, eh? Una dey hear me? Investigate. I know say at first they no go show their real color, but please, if you need to pray on top of it, pray. And to my fellow ladies out there, young people wey dey work for a living, you are trying to make life, please, above everything, trust God, pray. Pray. Your name is more important than that money that you have taken, because right now you don dirty your image. Right now your face is everywhere and nobody want to associate with you. Understand? Very, very important. So abeg, as we dey live our life every day, make we dey think of people wey dey look up to us, because this one now na disgrace. So I say make I bring am come una side. Let me know what you think concerning this matter. Drop am for that comment section. Very, very important. And I go reply una one by one. Subscribe if you never subscribe. Else, you no go get interesting matters like this one. Give it a thumbs up because I know say you enjoy. Until next time.